Amakuru aga gaashuuruurwa omu rukiiko n'abanyamakuru orw'ebitongore by'ebyokwerinda orw'orukwatane orwabaho erya nyakazooba aha mbuga nkuru za pooriisi omuri Naguru, Kampala ahaaba harimu aba pooriisi hamwe n'ekitongore eky'eby'endangamuntu ekya National Identification and Registration Authority, NIRA. Leero njagala okukakasa eggwanga nti bwe twatandikira okuwandiika abantu, register y'eggwanga ffenna mwe tulina okubeera nga Bannayuganda. Etteeka erya Registration of Persons Act litukakatako yali nga liko Abannayuganda ebitundu 59 bokka, naye nga kati we twogerera enkya ya leero we ngenda okujjira wano nga register y'eggwanga eriko Abannayuganda ebitundu 74 n'obutundutundu 9. Awo nno nze ndowooza eggwanga tulisensedde. Ku mugga gwe bayita Nguse, eryato lino ne ligwamu ne libbira. So olwaleero we tujjidde wano nga tukakasiza nti abantu 15 ku baali ku lyato lino baawona, abalala bateeberezebwa okuba nti baagwa mu mazzi, nga balubbira baffe okuva mu poliisi nga bayambibwa ku UPDF n'abatuuze bakasobola okuggyayo emirambo 10. Pooriisi yaayehanangiriza abantu ba butoosha okukozesa emyenda eya life jacket baaba nibakozesa eby'entambura y'aha maizi na munonga omu magingo g'eitumbi. Tetusaana kulinda bizibu nga bino okugoberera amateeka agafuga entambula y'oku mazzi, gamba ng'okwambala life jacket, obutatikka kabindo, kubanga twategeezeddwa nti kaato kano kalina capacity, kasobola okutambuza, bakakola nga kakutambuza abantu 15. Omuringo nigwo gumwe, pooriisi yashoboorora ngu aha kutandika kw'ekihuumuro kya taamu y'okubanza nihakira kubaho ebikorwa by'okukozesa abaana emirimo egangaire hamwe na n'okubakozesa ebindi ebirikuhenda ebiragiro. Poliisi tukizudde nti abaana bano bwe bawummula tutera okufuna emisango egirumya abaana. Oluusi abaana babula, abaana babasobyako, abaana oluusi babakozesa emirimu egyo egibatuusaako obulabe. Ate era abaana baffe be bamu abo balagajjalirwa mu kaseera kano. Abazaire baheebwaga bushangu abaana baabo babateeka omu mikono y'abantu abakuru abaine obujunaanizibwa kandi basigare aha buzoora maisho okuremesa okubonabonesebwa kwabo. Abaana bano basobola n'okufuna obuzibu bw'abantu abakyamu abayinza okubabba oba obabuzaabuza ne bababuzaawo. So buli lw'obaleka nga tewali abayamba oba obawaddeyo. Ate nga tusaba nti n'okukwatira awamu nti n'abatuuze, emirundi egimu abaana bwe bafuna obuzibu, abatuuze batandika otugamba nti awo bulina kutumanyi waliwo obuzibu, tuleme kulinda ekyo. Omugambirizi wa pooriisi y'eby'entambura Michael Kananura yahamya ku habaho obutandu ahari shaaha 7 ez'ekiro aha ky'ebiro 4 by'Okwakataano omwaka ogu omu disiturikiti ya Moyo. Butandu egi yabiibwamu baasi ya Isuzu ey'ab'ekitongore kya Nile Star Coaches hamwe n'emotoka eya Mercedes Benz. Baasi yaaba neevugwa okuruga omuri Arua ku yagyezaho kwenda kurabaho emotoka eya Benz, kyarugirirwamu akakuubagano ekyasiga abashabazi bana bafeeriireho n'abandi bashatu bakafa bwanyima, ekyareetera abaafa boona okuhika 7. Agezezaako okuba nga ayisa emmotoka endala ezamubadde mu maaso eno nga nazo zino nga nazo za baasi, era kwe kutomeragana ne trailer eyabadde nga emuviira mu maaso. Era olwako akabenje, abantu bana ababadde batambulira mu baasi ne bafiirawo. Gashakwa Ivan Nyesiga ahabwa Tayari West.